Aruba nos ta na Kralendijk dilanti di cas di regata paso luna di october otro luna tin e Bonaire Regatta. Nos a conversa cu Liseta Zaragoza Martina pa conta nos mas kico tur tin den expectativa pa e siguiente edicion di Bonaire Regatta. E siguiente edicion ta e 56 edicion. Nos a worde acerca un biaha mas door di Openbare Lichaam Bonaire pa haci actividad di e 56 edicion aki di Bonaire Regatta. Ya preparacionnan ta den full swing. Nos tin ya botonan caba confirma for di e isla di Corsou, nos hermana isla, y nos ta wardando tambe esunnan di nos otro hermana isla Aruba tambe pa nan confirmacion pa asina nos tin e totalidad tambe cu nos hendenan local pa participa den e regata aki. Kico ta e historia ditras di regata mes, Bonaire Regatta? Bon, Bonaire Regatta a cuminsa prome cu mi mes a nace na aña 68 cu cu eigenlijk na nos bisa un competencia entre amigonan pa competi den e botonan di piscador anto pa gana caha di cerbes. Dus esey tabata e comienzo di regata cu awor aki a cue completamente un otro rumbo. Sigur den e parti di participacion nos a bini tambe cu e parti di microboats cu ta e botonan miniatura cu ta algo otro tambe cu a duna e chance e oranan pa hendenan bini cu mas cuminsa talentonan nobo, cuminsa traha nan propio boto pa nan tambe forma parti di e di e regata den su totalidad. Con e regata ta trece turistanan pero participantenan rond mundo? Si, esey e tabata hopi den den pasado, vooral ora nos tabata traha hopi di acerca cu e isla di Venezuela, anto lastimamente cu esey hopi cos a cambia, pero si nos a keda duna si e chance e oportunidadnan pa sigui traha cu Kosnan internashonal i te ainda nos tin nos Aruba ku Kòrsou tambe ku ta partisipando, anto esei ta pone ku e regata t'ei ainda, e interes pa partisipá den e parti di akuátiko t'ei ainda, anto awor aki hasiendo mas mas tantu kos pa wak ke mas nos por trese trese bek na e isla, kosnan nobo tambe, anto ya nos a purba hopi bia tambe ku e parti di kites, pero ku esei no a logra pasobra na parti di playa e biento ta diferente di caminda cu nan ta, dus tur eseinan tambe ta hunga un rol. Naturalmente hendenan cu kier bin wak regata na Boneiru, con nan por haci? Bon, pa bin wak regata eigenlijk nan mester cuminsa na nos bisa di wak nan cupo di estadia y nan tickets kesenan pa nan por yega Boneiru. Ora ku tin un aktividat na Boneiru kosnan ta yena hopi liye, vooral na e parti di ticket pa biaha pa e isla di Boneiru. Dus mi ta pidi pa kue esei tene, hasi el e trempan, anto pa bo ta pa bo ta na Boneiru pa bo por selebrá huntu ku nos e di 56 edishon aki. Esei ta un biaha mas invitashon pa pueblo di Aruba ku ta bai bezig ta wak e grabashon aki. Asina aki nan bin e fechanan, e dianan presis. Bon, nos ta ranka sali di oktober 6 ku nos parti di opening kesinan i tambe nos ta duna e chènsnan pa windsurf, pa sunfish kompetí den e área di Sorbon i esei lo pasa shete ku ocho di oktober den e bahia di Sorbon i despues nos ta bini playa den e bahia di Kralendijk, nos ta kompetí di 12 te ku 14 di òktober i nos ta finalisando ku 14 di òktober ku entregamento di premio den Kurá di Skal ku entretenimento. Dus nos ta invitá ful e pueblo di Aruba. Hopi great si bosnan por yega serka nos, foral e Aruba tin hopi pero hopi boto microboats ku ta forma parti di regata pa hopi aña kaba. Nos ta spera di mira nan ku tin kos ku nos por yuda na dje, nan por Nan por tuma kontakto ku nos via di nos email adrès aguaspeed.bonaireregata@gmail.com i asina nan por drenta den kontakto ku nos òf ku mi mes persona na plus sinku nuebe nuebe shete nobenta shete shete sinku kuater. Asina si tin kos ku nos komo organisashon por yuda e partisipantenan di Aruba pa nan por yega Boneiru pa nan partisipashon akinan ku Gustosamente nos lo yuda nan na locual cu nan cu nos por. Aruba, Boneiro ta warda bo dia 6 pa 14 di october pa asina aki bo bin bishita e isla aki y experiencia e siguiente edicion di Bonaire Regatta. Hunto cu Theodor de Jong, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e prome den noticia.